Continuando con el camino que nos lleva al nacimiento de las cascadas del Chiflón. Este es lo que viene a desembocar en toda esta área y para allá. Este es el camino que nos lleva y vamos a irnos despacito. ¡Qué hermosura! ¡Qué dulzura! ¡Qué bonito nuestro México! Así se siente México, así se vive México, así se lleva México en la piel.